بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь: хӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, اتقوا الله, Делах кхералаш, وقولوا قولا سديدا, нийса хила долу дош алалаш. Ӏеламнаха боху: قولا سديدا، وقولوا قولا سديدا бохуш дерг, и нийса хила долу дош муьлхарг ду хьуна аьлча, القول الصائب الذي تحققت مصلحته. Нийса хила долу дош, бакъ хила долу дош муьлхарг ду, и дош аларехь маслахьат хилар сецна хила долу дош ду-кх иза. Ахьа и дош аьлча, нахана пайде хир долуш, нахана цунах питана хир доцуш, нахана цунах бохам хир боцуш долу дика дош, цӀена дош, бакъ хила долу дош олуш хилалахь боху маьӀна ду аьлла-кх иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Ӏамийна-кх: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Делах тешаш, эхартах тешаш волчо, эхартахь декъала хила лууш волчо диканиг алийла цо, я хӀумма а ца олуш, Ӏад Ӏайла иза аьлла вайга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела боху вайга Дала: нийса долу дош, бакъ хила долу дош, маслахьате хир долу дош алалаш аьлча, тӀаккха хӀун хир ду боху вай нийсаниг олуш хилахь? يصلح لكم أعمالكم. АллахӀ Дала аша еш хила йолу, кӀезиг еш хила йолу, гӀийла еш хила йолу, вай еш йолу Ӏамал Дала къобал йийр ю шуна, тайийр ю шуна. ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. И дерриге и къинхетам вайх хилийтархьама Дала вайгара бохуш дерг хӀун ду? Шайн маттана дола де, атта ялсамане ваха лууш волчунна, и ялсамане шен неӀарш дӀайоьллуш хила долу хӀума ду-кх иза, дукха даккхий тӀех долу Ӏибадаташ де ца боху вайга, гӀеххьа Ӏибадат деш, амма ахь олуш долу дош, Делан дуьхьа аса хӀара дош аьлча, оцу шина стагана юкъахь барт оьгӀар буй те, гӀо болх хир буй те царна бохуш, цхьа жимма ойла а еш, олуш хила долу дош нагахь санна ахь нийса олуш хилахь, декъала хилар неӀарш хьуна хьалха ю-кх. Цхьана дийнахь Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, Сафа оцу Маккахь лома тӀе хьала а ваьлла, элара цо, шен мотт хьалаьцна аьлла-кх цо: يا لساني, хӀай шен мотт, قل الخير تغنم، أو اسكت عن شر تسلم من قبل أن تندم. ХӀай шен мотт, аьлла цо, мотт хьалаьцна. Гайта а гойтуш, гонах болчарна гойтуш аьлла ду-кх цо иза: диканиг ала, хӀонс карайогӀур ю хьуна. Диканиг ала, хӀонс карайогӀур ю хьуна, декъала хир бу хьо, мотт, аьлла цо. ГӀонаг ца олуш, сацалахь аьлла, хьо дохко балале, аьлла цо. Ткъа и къамел деш гонах хилла болу табиӀинаш элира: يا ابن مسعود, аьлла, хӀай Ибн МасӀуд, هذا أنت تقوله أو سمعته؟ И ахь аьлла долу и дош хьайгара олуш ду ахь иза? Я пайхамар олуш хезира хьуна иза аьллачу хенахь, Ибн МасӀуд элира, Дела реза хуьлда цунна: بل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена хезара Делан элчано олуш: أكثر خطايا ابن آدم من لسانه. Адаман бер, Адам доьзалхочо дукхах долу летош долу къинош маттехула хир ду олуш хезара шена, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела со ялсамане ваха лууш ву, суна дика болх хила лаьа нагахь санна бахахь, хьайн мотт ларбе. Декъала хила лаахь, мотт ларбе. Нагахь санна дуьненан хьал хьайн нисдала лууш валахь, мотт ларбе. Хьайн къиношна гечдала лаахь, мотт ларбе. Массо а агӀор хьо мотт ларбеш хилахь, декъала хилар неӀарш дӀаеллур ю хьуна. Дала боху вайга: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ахь цхьаллиг вара цхьа дош ма ца олу, ахь аьлла хила долу и дош диканиг дӀаяздеш ду хьуна, гӀонаг дӀаяздеш ду хьуна. Ахь мел аьлла хила долу дош дӀаяздеш ду. Вайна и даиманна хууш ду вайна, даиманна хезна ду вайна иза, делахь а вицлуш ву-кх адам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: إن المؤمن خلق مفتنا. Бусулба стаг Ӏехалуш кхоьллина ву Дала. Ӏехалуш ву иза, توابا نسيا, амма ша Ӏехавеллачул тӀаьхьа тоба дар сихо еш ву иза, Юха вицлуш ву иза, юха шена хьехам бича, хьехам хьаоьцуш ву иза бусулба стаг боху. Бусулба стаг иштта хила везаш ву аьлла-кх вайга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كالجمل الأنف аьлла-кх, حيثما قيد انقاد. Мерчо чӀуг йоьллина йолу аьмкал санна хила, цунах тера хила везаш ву бусулба стаг аьлла. И мерчо чӀуг йоьллина йолу аьмкал, мел жимачу беро и хьаозийча, и нана йоккху аьмкал оцу берана тӀаьхьа йогӀуш хуьлу-кх иза. Иштта бусулба стаг цхьа жиммала пайде долу хӀума, ша ялсамане вуьгур волу, ша декъала хилуьйтур волу хӀума шена хаза ма-хеззана, и къобалдан сихо ян езаш ву иза, бен и ког гӀортийна, хӀара ас хьаоьцур дац бохуш, дуьхьал гӀерташ хила везаш вац бусулба стаг. Ӏеламнаха боху, ийман хилар билгалонех хьехамах пайда оьцуш хилар ду аьлла, Дала царах дойла вай. Цундела адаман уггаре кхераме хила долу, адамо уггаре чӀогӀа къинош летош, адаме уггар чӀогӀа къинош летадойтуш хила долу и мостагӀа вайна билгалваьккхина ву-кх, вай багара и мотт бу-кх иза. Цундела вайна доккха хӀума ца хеташ хӀума ду иза. Оцунна кхераме хилар хӀун ду? Вайгахь массаьргахь и болуш бу, вайна и доккха хӀума ца хета, хӀуъу дийца доккха хӀума ца хета вайна, хьатта элчан асхьабаш аьлла-кх: «Я Расулаллах», элчано и маттах лаьцна чӀогӀа дийцинчу хенахь: «يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به». ХӀай Делан пайхамар, оха маттаца дуьйцуш долу хӀума бахьана долуш, тхо кханалерчу къематдийнахь Дала Ӏазапе лоцур долуш ду аьлча, пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «ثكلتك يا معاذ», хьо велли хьан нана. Бохург бакъалла и лууш аьлла дац иза, делахь бабина виса хьо бохург санна хӀума ду-кх иза, хьо велли хьан нана, хӀай МуӀаз, аьлла-кх цо. «أويكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم», аьлла-кх. Кханалерчу къематдийнахь и адам юьхь тӀехь текха а деш, Ӏункарнехь, берталнехь оцу жоьжахати чу кхуьйсур дерг-м, цара оцу маттаца дийцина долу къамел бахьана долуш кхуьйсур бай уьш-м, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу заманахь дуьйна дӀа и мотт ларбар, олуш долу хӀума маслахьате ду те, дац те бохуш долу хӀуманна тӀехь тидо тӀеяхийтина ю вайна. Оцу заман чохь дуьйна дӀа. Ткъа таханлера йолу зама, шуна массарна а хууш ду, хьалхалера заман чохь цхьа хабар дӀатохархьама, я цхьа хӀума юкъадаккхархьама, я питана юкъадаккха, я цхьа хабар дӀатоха, говран тӀе а хиъна, аьмкал тӀе а хиъна, масийтта дийнахь дӀа а вахана, юха оцунна тӀе а кхачийна иза, юха цо иза кхечуьнга дуккха а хан йолуш хӀума хилара, питана даржархьама, масалан, я муьлхха а къамел даржархьама. Амма таханлерчу дийнахь вай массаьргахь йолу и телефонаш бахьана долуш, цхьана агӀор пайде хӀума ду иза, амма и телефонаш, и къаьстина, и WhatsApp бохуш йолу кегийрхошна хууш йолу и программа ю иза, ахь тахана аьлла хила долу хӀума, хӀокху дуьненана 10 бӀозза го боккху цо. Оцу шаьш цара бохуш дерг хӀора дийнахь 50 миллиардов аьлла, 62 миллиард сообщений хӀора дийнахь обрабатывать еш ю боху, я и WhatsApp бохуш йолу программа. Мел къаьхьа де ду иза. 7 миллиард адам бен да дац, хӀора дийнахь 62 миллиард и сообщение обрабатывать еш ю бохуш дерг, и цхьа-м цхьана стага аьлла хила долу хӀума, хӀокху дуьнен тӀехь мел волу стагана масийттаза тӀекхача йиш йолуш хӀума ду иза. Таханлера зама муха зама ю хьуна аьлча, дика дакъаделла хила долу дечиг юкъахь ахь сирникций цӀе а латийна, оцу юкъа охьакхоьссича, и цӀе муха летар яра? И санна, ахь мел аьлла хила долу, муьлхха аьлла хила долу дашах хаза нехан санна доккха фитна дала йиш йолуш, хаза нехан санна пайда хила, фитна дала йиш йолуш чӀогӀа кхераме зама ю хӀара. Цундела Ӏумарс олуш хилла, Ибнул Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна: «إياكم والفتن», варийлаш, питанех ларлолаш, олуш хилла цо. «فإن وقع اللسان في الفتن كوقع السيف». Оцу питане, зама питане яьллачу хенахь, питанаш даьржина заман чохь ахь маттаца олуш долу дош тоьхна долу тур санна ду хьуна, олуш хилла Ибн Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна. Маттаца аьлла долу дош тоьхна долу тур санна чӀогӀа ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча хӀора дош бахьана долуш цунна тӀаьхьало хуьлуш йолу дела. Дала лардойла вай цунах. Цундела вай дуьйцуш ду иза, юкъа дуьйцу вай иза, делахь а вайна само хилийта дуьйцуш ду-кх вай иза, вай хӀорангехь и карахь йолу дела, кегийрхошкахь и WhatsApp, и интернет, и массо а хӀума цу тӀехь вай болх бина лелаш долу дела, ахь дӀаладоьгӀча, Нохчийчохь ша верриге я молла ву, я лор ву-кх ша верриге. Нохчийчохь ша мел долу адам, 2 миллион адам делахь, 1 миллион лор ву вай, 1 миллион молла хуьлуш ву-кх вай. И шиъ и болх, лор хилар, молла хилар, уггаре кхераме ши болх бу уьш. Уггаре чӀогӀа ахь Ӏамо дезаш долу хӀума ду, хьо, хьайн дерриге дахар ахь дӀаделчи, хьуна цхьа кӀеззиг бен ца Ӏемаш хӀума ду и Ӏилма. Хьайн дерриге дахар ахь оцу Ӏилман дӀаделча, цхьа кӀеззиг шех хьуна гучудоккхур ду-кх оцу Ӏилмано. Уггаре и кхераме хилар ши болх хӀун бу хьуна аьлча, лор галваьлча, оцу стеган могушалла галйолий, и дуьне телхаш ду цунна, молло шена ца хуург дийцча, эхарт галдаьлла, эхарт телхаш ду цунна. Кхераме хӀума дуй и шиъ? Амма тахана оцу WhatsApp чухула дӀахьажа хьо, ша верге молла хилла, ахь хӀара буц кхехкийна, цу тӀе кхаа деана латтийна, и малахь иштта дарба хир ду хьуна, хӀара молха ма толахь, хӀара маха мегар бац хьуна бохуш, хьехамаш беш бу ша верриге молла, лор хилла. Иштта циркехь фокус гайта везаш верг нахана молла вала гӀерташ лелаш ву вайна, массо а агӀора фитна даьржина зама ю хӀара. Цундела, хьуна мичара хаьа и хӀума, хьуна мичара даьлла и хӀума аьлла ахь хаьттича, бахар-кх и цара, бахар дуьйцуш ду-кх иза, олу иза аьлла. Ткъа элчано бохург хьовсал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано боху вайга: «بئس مطية الرجل زعموا». «بئس مطية الرجل زعموا», аьлла элчано, Делан салам хуьлда цунна, Делан дуьхьа ма гӀо хӀума ю-кх иза, матӀия бохуш ерг, хьо тӀе а хиъна дӀавоьдуш йолу хӀума ю иза. Ма гӀочу хӀуманна тӀе а хиъна дӀавоьдуш ву-кх, наха бахар бохуш, шена билггал хууш доцуш, наха бахар бохуш долу хӀуманна тӀе а тевжина хьо дӀавоьдуш валахь, Делан дуьхьа ма гӀочу хӀуманна тӀе хиъна-кх хьо. Цхьа гӀо машен тӀе аьлча бердах гӀур ву-кх, я саца езачохь соцур яц иза, я хьо дакъаза воккхур ву цо, и санна, ма гӀочу хӀуманна тӀе хиъна дӀавоьдуш ву, наха бахар бохуш, хьайна билггал хаа а ца хууш долу хӀума нагахь санна хьо дуьйцуш валахь. Ткъа вайна ма-хаъара, оцу чухула хьан дуьйцуш дерг, мотт-эла дита а хуьлу, эларий, бахарий бохуш дерг хуьлу, самукъаьнна дуьйцуш хӀума а хуьлу, дуккха хӀумаш ду цигахь, дуккха фитнаш ду цигахь, ткъа вайга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, нагахь санна хьайна хаа а ца хууш, пуьчаш нагахь санна ахь баржийнехь пуьчаш боьттинарг ву хьо, нагахь санна хьайна хаа а ца хууш, мотт-эла дита даржийнехь, уггаре гӀочу нахана юкъавогӀучарах ву-кх хьо, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ألا أخبركم بشراركم», шух уггаре гӀонаш бийций ша. Уггаре гӀонаш муьлш бу хьуна аьлча, «المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة», аьлла, нахана юкъахь эларий, бахарий бохуш, мотт-эла дита а даржош, вовшийн барт болуш, уьйр йолуш йолу шина стагана юкъахь церан юкъаметтиг къастош берш, уггаре гӀонах бу хьуна уьш, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вайна ма атта хета иза, хьан еанарг дӀа а йохуьйту вай, тӀаккха хьан аьлларг дӀа а олу вай, тӀехьаш луьй вай, хӀуъу дуьйцу вай, амма вай ма-аллара, вай адам ду, адам дицлуш ду, но муъмин башхалла хӀун ю хьуна аьлча, муъмин стаг муха хила везаш ву хьуна аьлча, хьенех хьо нийса воьдуш вац хьуна аьлча, само йина меттавогӀуш хила везаш ву-кх муъмин стаг. Дала царах дойла вай. Дала боху вай Къуръан чохь, Дала аьлла-кх вайга: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Баккъала бусалба нахана юкъахь бохам, цатам баржа лууш хила болу нах дуьненахь, эхартахь доккха Ӏазап хир ду хьуна царна, аьлла-кх Дала. Дала лардойла вай. Цундела цхьа жиммала хьой бахьана долуш бохам ма хилахьара, сой бахьана долуш хӀума гал ма далахьара бохуш кхоьруш хила везаш ву и стаг, хӀунда аьлча ахь и аьлла хила долу и дош бахьана долуш, ахь мел йина хила йолу Ӏамал дӀа а яла дакъаза вала йиш йолуш ву-кх стаг. Дала лардойла вай. Цундела шега цхьа хабар хьакхаьччу хенахь, хӀоранна, масалан, ас муха ницкъ дийр ву-кх аьлла хаттар кхолладала там бу-кх хӀоранна, хӀара хьерадаьлла дӀадоьдуш долу дуьнен чохь соьга хӀун далур ду аьлла, хьоьга хӀун далур ду хьуна аьлча, Дала хьоьга хоттур дерг хӀун ду? Хьайга хьаеана хила йолу хӀума ахь кхидӀа дӀаяхьийтар я ца яхьийтар аьлла хоттур ду-кх хьоьга. Хьоьга хьайоуьйтуш йолу хӀуманна хьо бехке вац, амма хьайгара дӀайохьуьйтуш йолу хӀуманна хьо бехке ву-кх. Нагахь санна вон хӀумаш дӀакхоьхьучу группаш юкъахь валахь, оцу юкъахь хиларна бехке ву хьо, дӀавала веза хьо, тӀаккха вайна ма-хаъара, и кегий бераш Ӏехош, цхьацца заданеш луш, цхьа ловзарш ду бохуш, кегий бераш, хӀинца хӀара де, хӀинца хӀара важа де бохуш, цхьа бераш галдохуш лелаш долу хӀуманна, забаренна, хӀун ду хьажа, просто самукъаенна волуш ву со-м, цара Ӏеха а вийр вац, забаренна хӀун ду хьажа валлара со аьлла, цхьана а кепара оцу хӀуманна дакъа лаца мегар дац бусалба стаг. ХӀунда аьлча фитан дижина ду, Дала шен къинхетамах гена воккхур ву и меттахдаьккхинчунна аьлла-кх. Цундела шега къамел деанчу хенахь, цхьа хӀума хьааьллачу хенахь, хӀара хила йиш йолуш ду те я дац те аьлла, ойла хаттар дала деза цо, хӀара пайде ду те, дац те аьлла хаттар дала деза цо, билггал делкъана хьуна хьакъегина хила болу мах санна хьайна бакъ ду аьлла хууш долу хӀума делахь, и дарба делахь, и дарба ала мегар ду, и баккъал бакъ дуй хьайна хьехам балахь, и ала мегар ду, амма вай дӀабахана хила болу и баккхий имамаш, шайн дахар дерриге оцу Ӏилман дӀаделла хила болу нах, оцу бусалба динах хӀума шайга хаьттича, Соьга ма алахь, хьенех соьлла а дика хууш ву хьуна, цуьнга алахь бохуш, дӀатоьттуш хилла цара и воккха, хӀунда аьлча кхераме и долу дела. Тахана дукха чӀогӀа майра ду-кх вай оцу хӀуманна тӀехь. Веза-сийлахь лекха волчу Дала диканиг хезачарах дойла вай. Веза-сийлахь лекха волчу Дала ма-бохху: «وقولوا قولا سديدا», нийса хила долу, маслахьате хила долу дош олучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.